ngasisu mayamge awa nungai ngehak pothaba nungainaba haiduna Manipuri wari collection ge maikaidiki short story ama puduna laksari wari asi hudringai gi mangoinana writer gi maikaidiki wafam khara thamjari wari asi kanagumbi amataga mari leinasate punamak writer gi wakhal gi kalpanana sagachaduna ijakiba ngaktani wari asi kanagumbi amaga karigumbada manaramba tholagadi coincidence ne haraga khandokpiyo asungana loinana narrator aigi maikaideki su wafam khara thamjari madudi wari asi pathok sakhiba matamda asoi aran yaurabasu listener singna pukchel chauna ngakpiyo hajari wari asi bu ibirakhiba Hemchandra Khaidem lawbirasi Manipuri wari collection khudol tamjaba Ebungi Nungshibi Ibohal machil manaw gi marakta khwaidiki ahalni magi makhada machal ani manaw manga lairami makhoi mama mapana haiba loinama illi thakha khangna nolukna chatli mayambana haibasu loina illi asumna machal nupi ahalgi mamingna tombi aduga atombigina yaima kawi ayukki matamni tombina yaima da hairei yaima tasawdo amukta hawdo uwa imana ngasai labukta sa sena haikhebaneba adudagi machan nupi yaimana ibohalgi kada mabung bahudokpa changlai yaimana tacho hawgalo thengi ibohalna pungbu kaya tarage yaimana hangdrasu yare ko hawar pakadoge thengabane hawgalo sat ibohalna ngahakta tumkhige ibohal masalgi matau yeningbana amuksu tumsini yaimana hawgalo haibane tachaw ibohal hoiba hawgalageba asumna tanjaduda mamana hai achauba hawgalo thengene inglingai sida labukta laurang hak surunaba baba su chat kharbani ko ibohal hoi ima hawgalage masi hairaga phabungdagi kumtharake tawbada yaimana yaroi hawgatpa tumgadabne duma ibohalna labukta satluge haiba yaimana yaroi habne tachaw aina ngasage hawgalo haibada yardraga hawjingna kai gi hawgaliba tumgadabne dum ibohalna saurnu base hawgalageba la nangsu thoasi lawpunna asumna machin manaw ani imungdagi tholai aduga ibohalna mamada ima ailushilage asumna tombina amu hari taso sagatan ga sida leire horen chatpada pukinaba ibohalna hoi ado kari mathel thongduina tombi iro lage aduga aiso sak thongba loiraga sak puraga laage taso ibohalna nungsa su sai kumlakanuda yumda angang singane fajana leiramo asumna ibohal horel chana bahaiduna masanna semliba kharado puraga labuk maikai pangkre asumna ngehakki matungda manaw sing hawgalakduna masi ahalbu kawraklami atomana chiche kai lege haiba asumna mopana kappaga mabu kawrakpa duda tombina hairaklami haw chiche sida phi sariye ado kaptana tholo la sida asumna kondagi kumtharaklaga imung changduna manaw singbu hodok piraga punna tholaklami aduga makhoi breakfast aba loiraga school chatringe larik paba hokre asumna machina makhoi gi larik paba sangna sak thongna ba haidana tawri atomana ningai tawduna leiri asumna tombina thoi Sisawda nangbu ningai tawrano kaidawbage sisawne sak thonggeba se larik sing hak pato horelne school da misna parayamna phare hainaba se maramokpaneba ipadi atomba atudi ai sidang paraga sanarage checho yaimana amo hoise sise da ningai tawrano thoi sise je sak thongpam amata khanglaroi haba asumna makhoi larik ngahak paraga yaimana tawduna makhoi ahum school chatnaba loishinkre aduga
punna school chatminakre. Stomdasu ibuhal mama mapaga loinaduna labukta laurang yanminnari. Mamana ibungo asauba sumaina sum leibedi yaroine pikpa chawba thabak ama tawnaba hono ko. Mapana amu ibungo naman hairise yamna chumlabani. Nang ama matik sarabadi nakha taba singsidi nangna amu yengsindoni ko. Ibuhala hotnaribani baba adubu khangde selgi matamnina ihei khattana thabak sangba yaragadi khara supagadabani. Asumna mamaga mapaga makhoi ani punna hairi ho sel puthokpaduna ne ekhoi gi ithau adugo hotnabaduna nakhoi gi nasana sana hotnagadaba. Asumna wari sana thabak to loiraduna yumai keida panglakle. Matamagi khongsatti leptabana ngasidi machanupi ahal college ki matam loishinkre. Adubu ibuhal gi mamittadi adunga yi angang urigai gi ichal machagum adumak uri adubu ngasidi tombi mapung marai phare. Nongma numidang gi matamni ibuhal na angang sing lairik takli tombi su sak thongli. Ibuhal na atombi ho tombi tombi kaya kita so. Ibuhal sak loirabo tombi loidore. Asumna angang singda lirik phajana paramo hairam laga saksang tamna sanglak lami. Ibuhal na kyang wali gi sak tubo tombi na loidure ta so thabak warubani na sak sulamlamani sasalo shilak lage. Ibuhal sak pudi lamdeda ado aido thongalda imanabaga wari amata tawruge. Angang singna lirik parise khara yinglamuko. Asumna tombi ado kuidi kuirakana ko tasa. Masi manaw gi wari do manaw atombana taraduna atombana tachaw halakpada aige chapa leirau ko. Tom tasaw aige so. Ibuhal hoi leirake ado lairik to phajana paramuko. Asumna sanariba wari do tabada lairik pariba yaimana kaurai. Tachaw numidang sida kadaidano mo. Asumna machana kauba taraduna onsilaktuna hairi. Ibuhal na kaishu chatloida. Sanariba wari do taraduna saksangdagi tombina mamanaba unaruni haibane lairik paramo ai laage. Asumna masena haiba tada kai hairi. Yaimana yaroi satpa yaroi numidang sida yam satningbraba ha lao sango. Ibuhal kuirak oye thuna laki base. Yaimana tachaw ai sauro haibra ha ai sauro uraba. Asumna upai leitraba ibuhal sanglaktuna makhoi gi lairik pafamda phamduna leiri. Angang singsu lairik pari adubu yaimedi sautuna paithoktuna laikre. Ibuhal na kaidorage saurano tasaw chatrebase lairik to pato. Yaimana paroi mata paning des paroi. Ibuhal na yaima saurano kaidobage. Asum tawduna numisima so hokre. Nongma ayukki matamni makhoi punna sa thakminarami. Asumna yamna thajadana hairaklami. Tombi tachaw inama masak uninge. Ibuhal ha kari haiba. Tombi o inama do poro haiba. Ibuhal tumi layuko nga ngasi chai chani choroi. Tombi na ikaidra nama basingda koidaba kana yaurige yengo. Ibuhal na koiju sano aidi walida nakhoina yumkai panba loida kanda oina thirage. Tombi na phazarani adudi migi mamangda mabung sina moigi khalaga leire aduga makhoina nganta na luhonge hairadi. Ibuhal na yare maton thabak to losiluro. Asumna nongma tombi thabak ama satkibadagi numidang thengla phawbada mayumda halaktrabada yumgi miyoi pumba pakhatnarami. Maduda mabungna call tawbadasu phone do switch off hairi. Madudagi amuk hena pakhatnarami. Adubo ngahak leiraga mamagi phone da unknown number ama call tawraklami. Asumna mamana haima phone tawra isidi number khangdedana. Mapana pirao se ai paiye kadai
Ibohalna Baba Ima adum pahalo Asi hairaga Mamana kolado oglami Mamana Hello Kanano Tombi Mama aine Mamana Hi Ibema Nang bukadai de lady no Asuk thing la fawbada yumda laktrisibo Tombina Ima Ai haying yumda ahal sing laklani Baba hoi ta sa hoi da Kara haibiyo saudanaba Mamana Hai Karino hari dubo Asumna mamana haiba watadana Kol ado Kakre Adudagi mapana hairaklami Mama Kay haira ino Mamana Ho hayeng do ahal sing pao haidokpa lakani haira iba Pao du tabada ibohal Wa masjid amata hairamda Magi kada tumine changkre Ahingi matamna thingchilaklabada Tumba yadraba ibohal Angang singi marakta laktuna Phabung machida phamduna Ningaidana tumliba yaima bu yengjari Khanghaude Milu animak pirangna pungso sotkiba Asumna sum tarakpana Yaimada Pi marik ama takre Adudagi yaima sumi kap tholaktuna Yenglakpadadi Mabungna phamduna kaplambado ubada hairi Tachau Kaidaurage Tumba yadraba Kaigi kaplino base Ibohalna Kaishum tawdida Ichalna ningaidana tumbado Yenglambane Yaima Aduka kaigi Miludagi pirang sintara iba Ibohal Kaishu tawdi haibani Yaima Sisi halaktabagi kapliru tacho Ibohalna Yaima Nangshu Hayang wai Sumaina satkini ko Sisi su Magi matab yauramale Ngasidi satkre Adubu aigi mittadi na koishe Bisak piklikagi Aigi ichal macha oina adumak uri ngasisu Yaimana Tachau Adumaina haigano Aidi tachau thadulaga chaloye Kapano tachau Se Kapano Asumna Machin manauna kaplibada Mamana mikap tholakpada taharaduna Masa singi manakta changlaklami Mamana Hai Kaidaunarage Ahig sida kapnarisibo Ibohalna Kaishu tawdida ima Yaimana Ima Chichi halaktabagi tasawse Kapliba Mamana Ibungo Kaplanuse Potharo Masinine Ningolgi mapok haibado Ibohal Ima Aigi mittade Ichan machaw oina uye Mana ngasi tawrise Ai thazaba ngamde Mamana Thazadaba ngakdane Tawriba singse Khaluranu se Thenge pothanaro Hayengdi thabak yamiko Astumda mamana haibadagi Makoisu potharami Mathangi ayukni Astumna Satnabigi matung inna Mapasu phaizob setuna mangonda phamduna lei Tanja aduda Phaizob setpa nupa ahum yumda lai Madu ubada Mapana Kakhatpiro Phida somda leire Phida sida phambiyuba Asumna lakliba nupa singdugi maraktagi amana Farani Asi hairaga thariba phida adomda phamthakre Adudagi Ahal singi wari tawduna Yumbal punsi semnabagi wari loiraduna Makhoi hannaba tawnarakle Tanja aduda Mapana Horen Angangdu kharangane hek yohanbirao Fani Aikhoishu yohanjarake Asumna nupa mayumlomdasu Mayamnadu nupi thinnaba haiduna langnari Koichen chenari Adu mangai somdasu Langnari adubu Ibohaldi Tuminna magi kada sanglaktuna Tumin phamduna leiri Ayukki Sak sananaba haiduna Mayam sak sarami adubu Ibohal udabada mapana hairi Hai Ibungodi ude kaide chakrage Mamana Hoine La odi hairam labani Kaidaurabano khangde Wakhal nungaitaba sumali Yaima Ngarangsu aiki phabung masjida phamduna kaplami Aina mikap tholakpada Aduga aikhoi ani punna kapminariba Mapana Nangna themjinbigadra hairaga
ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯤꯕ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯃꯤ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯀꯞꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯛꯅꯔꯣ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯣꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦꯌꯦ ꯆꯦꯆꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯕꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯆꯦꯆꯦ ꯅꯪ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯣ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯨꯌꯦ ꯅꯆꯦꯁꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯨꯗꯕ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯣ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯆꯦꯆꯦ ꯍꯜꯂꯛꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯣ ꯆꯦ ꯌꯥꯏꯅ ꯏꯜꯂꯤꯗꯣ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯣ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯒ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯨꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯨ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯆꯥꯈꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯃ ꯆꯦꯆꯦ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤꯅꯦ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦꯁꯦ ꯋꯥ ꯍꯪꯂꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯁꯨ ꯇꯨꯝꯗꯕꯅꯦ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯅꯕꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯃꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯍꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯖꯦꯜꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯏꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯦ ꯈꯟꯖꯔꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯑꯗꯨꯉꯩꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯌꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯀꯞꯂꯅꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯕꯨꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯆꯟꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯆꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯆꯟꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ꯭ꯔꯣ इबोहल वरौदे कईगी वरौदनो याइबा कईगी लेपिनो संगो लाओ याइबसु चेंचेलक्तुना मबुंगी मथानुंदा कपख्रे इबोहलना यारेसे कईगी कपलिबनो कपकनो नकोक सिकअदी तोबीना अदुदि कईगी साक्षात्रिबा इबोहलना कनाना हाइरिबा तोबी अदुदि कईगी साक्षादना जख्रिबा इबोहल याइबगा सारीदुदि तोबी नचल से लम यामने हेले इबुंगनो फुदुनो वारकपिरो नचल से यामना फत्तिये नचल पु वारकपिरो इबोहल कईगी अदुमना हारिनो इचलबु कनाना लम हेले हारिनो यारेसे थेंगले पोथा जरूरो असुमना मचिल मनाव अनि मबुंगी मनाक्ता तुमलने हाइदुना लैख्रे असुमना इबोहलना मागी फबुंगदा मसल अनिबु तुम्हल्लदुना इबोहलसु थारिबा सोफादुदा हिपथरक्लमी तंजादुदा ममा चंगलक्लगा इबोहलबु कौदुना हाइरक्लमी ममाना असौबा नंगबु तुमलबरो इबोहलना तुमद्रीमा के हाइगे ममाना हाय नसल अनिदो लेहौदेने इबोहलना अइगिदा तुमलनिना तुमख्रेदा इमा ममाना ओ फरे फरे अदुदी असुमना
Nongma hauki nini chatki tawduna ngasidi luhongbagi matamsu nongmagi asum naksilai asum tawduna luhongbagi thorangsu loirare luhongbagi nongma watlingegi numidangdani ibohal mapalda tumina phamduna lairami tumbisu mabungi manakta tamna phamtharaklami ibohal na hairei ngasidi aigi masanu shibise leisha mapung phara aba haibado oiramale hayeng kauba mana lakpada ima pabung pumnamak thadoklamduna thamoina khoidajaba manja mahakki sagaida tinkraniko nongdol thakta naitom thagli bithaja aigi machalbu khambiyo haibasu yararoiko tacho asumna mabungi lengjumda tapna nga thajarai ibohal Ebungi Nungshibi ngashisu ibungi mittadi piklengai ichal masagumna adumak uriye adubu hayeng kauba mana lakpada tinkraniko yumgi mau haiba mingthol ka loinana anauba sagai amada tombina tacho nachalaibu waraubra ngasidi ibungi tampak thaksida tumlage nishingle tachauna leisha mapung phadri haibada aina phare haibado ngasidi ibungi nangalda ona thoina sananingle aibu leisha mapung phan birano ibungi nachan macha ohen biro ngasidi ana aye yaudaba tawru khuding mai pakpa ahal lamal seva fazena tawduna ipuroi babu ishormak ni khalluko se potha zaruro se matam se tingle hayengdi nganna hodabassu yaroi tumbi ta chaude ibohal nabungaidi asikpa mafam sida nihak hewkige ngashidi ure aigi mitta nangna ningai tawba oine jaba meamdo Patmande matam ko binangso icham chamda ingaw na leijarambi aigi chalse gasidi mabung aigi ithadagi setuna pubikare mabung aigi naktege yamna labna tombi aishu ngasidi tachaugi tampaksida tumjarage tachau asamna tombi mabungda haiphet yengduna mabungbu kausarai tachau ibohalna kai haninge tombi tachau ai nusidabra ai selam yamne henbra mabungna haibe indabi oibra tachau ibohalna kanana hairiba isalde lam hendena mabungna haibesu indaba tawde aigi thamoila kanungda sajik thaba oina ngali bini nangde tombina punsigi oina ngalan biu ko tachau ibohal karino ngasi nang nangang liba mayam sibo tombi hayengdi kyum se thadok do ne sakrani aine sakrade aibu khobi kadra tachau ibohal karino mari makong samna da wahi ngakta hai apangbi mabungna masan bu kawgadro se thenge tumurasi se ibohal na themdana machalbu imungda pusin birai yorakani khanbada warakhiba matamdo ngasidi mahangda taduna leire yorakle ayukki matamni kundo lingna bahaiduna thariba phaktuda kainasu phamtharaktuna punsi leipul sakhi oilibi kundo leirangbu pamung aksamda hukna bahaiduna pareng lengba hokre camera me laktuna photo kapli video namli mayamdo punglang langnari asumna ngahakki matungda imung manung punna sak saminarami mapana masabu kaurei aduga ipagi bema sese thauna pangal oyu masina asi haiduna nushina sakhom ama inbirami masal nupisu tapna sangsinduna mapana ilakliba sakhomado sarami adugi matung mathang sangduna inbiri
loisilakpada ibohal su changlaktuna inbiri asumne ibohalna se sakhom sinane ichal gi punsida ana ayek yaudaba turei irei chendaba oirauko ibohal gi mamittagi tapna mitlu gi birang sindharai asumna matamdi kanana su khamba yadabanina luhongba su loisilakle nupa mayumda thinnaba haiduna tholaktuna yumgi ahal lamal singdigi yaipa mangol nizari tombina tachau nachalbu yaipa mangol bibiro ibohalna nunga yaipa na panbo oyuko ibema tombi tachau da nachalna oina jabado sidegide panglaroi ko tachau ibohal kaigi puning shontarino se kap kanu se tachau nungaite tombi tachau kumgi harau kumaina lakpada nachalbu nisingbiu ko ibohal hey kaino haridubo angaubi adumaina haiganu se kumgi langbal tarpana lakpada leikidraba singi tarpon haisoi thinba kumgi cheraubu khuding lakadabani nabungso adum lakanida tombi tachau nachanbu amuk chacharukige ibohal chaluruko ibungi nungshibi asumna mayamna tombibu nupa mayumda thinbirai mapam lamdam oihodoraba mafam ase tapna thadorakpada kappa horakki asumna sum lakpada nupa mayum yorakre ngihakki matungda nupi mayumgi miyoising hannaba tawnarai asumna la iba mayamsu tombibu unaduna thorai ibohalsu masalki manakta sanglak-lami asumna sanglakpada ure mapana yaima atombibu satnaba tawse hairambado asumna mapana thoi yumda halasilao yaima salasilao atombana baba chichaudi mapana chichaudi lehorani ne atomba kaige yaroi ai sumagi manakta lehoni asumna mapana thimduna atomba bu puduna thokre aduga hairei nakhoi su kuirano halla se thenge asumna ibohalna ibungi ibema ana ayek yaudana nunga yaifana paluko miga chinda paudana gano tombi su hoita so asumna tombi mabungbu konsinduna kapsarame aduga yaimada hairei tombina yaima nangdi tasawna haiba iluko ibukse mamittagi pirang sinthalakanuko nachidi tasawgi maning thungalamba sungamlamdre ibohal hai apakbe adumaina haino se kapkanu se aikhoi shune hallage nangsu phajana lehoroko ibungi nungshibi asumna tombibu thembiramlaga makhoisu mayum maikei panglakre matang asida ibungi nungshibi hairiba wari macha asi loisinjare mayamna anauba writer amadi narrator singbusu pukning thogat pidamo channel asida nauna sanglakpa miyoi sing oiragana channel asibu subscribe tawbiramo aduga listener khudimakna wari sing asibu like share tawba kawbiganu aduga wari asibu nungai ti haibigi opinion oina makhada comment ta wahai amamam ta oina thambiramo